Da ni'n pedwar ola Cwpan Cymru. Dwi'n siŵr bod chdi'n hapus. Oedd, mae Becyn wedi bod yn wych yn y wythnos o paratoi y gêm yma. O'n i'n sal hanner cynta, ond ail hanner pan ni wneud y gêm yn fwy fyr a symud y bel gwmpas, o'n i lot gwell ac o'n i'n gwneud heiddi ennill y gêm yn hawdd yn diwedd. Wel, yn amlwg o'ch chdi'n hy hapus o'r hanner cyntaf, felly beth ydy stwff o'r hogia hanner amser? A ni gyd siarad fel tîm rheolwyr, ti'n meddwl y Fish yna, a Sean a fi gyd i ddeud, o'n i ddim yn hapus efo'r hanner cynta, a ni methu cadw'r bel, pawb yn tîr pasio'r bel i'r killer pass na, ond jyst pasio i'r ochr a cadw un fyr a symud y chwaraewyr derwyddon o gwmpas, ac dyna ffordd oedden ni'n mynd i sgori, ac dyna beth ni'n deud yn diwedd, ac fel chi'n deud, bys wedi bod yn lot mwy yn diwedd. Ac mi oedd yr ail hanner na dipyn gwell yn dweud? Oedd, mae'n helpu pan mae'r cefnogwyr tu clywed nhw, a ni ddim rhoi lot yn nhw i celebrate am y hanner cynta, ond pan mae'n cael tu ôl y ti, mae'n rhoi lift i gyd o'r chwaraewyr, ti'n teimlo'n well amdan dy hun, ac yn nhw'n gwych, a diw'n y glaw yma, a'r gwynt a bob peth, a mae'n neud i pawb codi, a gobeithio rwan dyn ni cael favourable draw yn y semi-final rwan, ac enjoyo. Be fysa'n favourable draw i chdi? Wel, y tîm gweithio yn y gynnau, yn y cwpan, dyn ni eisiau fwy TNS ac Cwpan nhw sy'n ddim mynd trwy. Yn enillwyr allan ar Flint a prestatu'n dy'r gêm dyn ni eisiau. Dyn ni'n deud celwydd os dyn ni'n deud pethau wahanol, ond un a hynna, ac beth ti'n deud, y magic o'r cwpan, hefo gyd ar cofi am i tu ôl yn ni, mae pethau, rhaid i pobl dechrau breuddwydio wedyn, a pwy sy'n gwybod wedyn. Ac fel hen, fel cyn rheolwr derwyddion chi, oeddech chi'n meddwl beth yna mantais i ni mynd i fewn i'r gem? Dwi'n abod nhw'n personol, a fi di bach yn sioc dydyn nhw wedi chwarae gymaint o pêl-droed. Dydyn nhw ddim yn tîm pêl-droed yn dda, maen nhw'n tîm ymosod, counter-attacking tîm efo digon o cyflymder, so dwi'n cweith siŵr os ydyn nhw cael yn iawn. Dwi'n gwybod mewn tua newid pethau, ond i fi mae'n wedi chwarae i'r gorau beth sydd gyda nhw yn y dîm. Ac cyn lle da ni yn y cwestiwn, mae'r garfan yn gryfach bob wsos mae'r chwaraewyr yn dod yn ôl. Mae gen ti, i ddechrau faint o gwahaniaeth mae hynna'n neud? Mae'n anferth, dyn ni wedi gofio gadael bechgyn allan, mae Gareth wedi cael ei gadael allan, mae jyst yn wythnos i ffwrdd. Mae gen i chwaraewyr yn dod yn ôl, mae un o ddau ddim yn mynd i bod yn newid asesa, so wedi gorau newid pethau, ond cael siap, safod fel tîm, Sean wedi gweithio mor galed yma, mae wedi bod yn wych. Dyn ni newid y siap, a wedyn ni newid ata ail hanner i cyflwyno i stopio'r derwyddon, ac o ti'n dweud, a wedyn ymosod pan sy'n gan ni, pan sy'n ti pobl fel Brookwell a beth fel ar y fainc, mae'n wych i'r chi. Ac i chwaraewr, da ni ddim wedi sôn dan ys misoedd yn yr ofal, a da ni'n gobeithio fydd yn ôl reit fuan, ydy Mike Pearson. Yndi, mae Pio yn ôl, bydd o gobeithio yn ôl ar y cae ymarfer yn y ddau wythnos nesaf. Neis i cael am o'n dda gwmpas y bechgyn, mae wedi bod yn y change rooms heddiw, mae'n jyst yn safod efo nhw. Cael ei ni ymlacio, a hwnna ydy'r peth bwysig, a ddim meddwl ni ymlacio digon fel tîm. Pawb, ni fel tîm ar yr ochr hefyd, pawb ddim bach emotions ddim yn tact, falle hanner cyntaf. Sortio allan ail hanner ac, fel ti'n dweud, rest is history. A da ni wedi cael buddigoliaeth cyntaf o dan rheolaidd chdi o'n. Siw bod hynny ti'n ma dda, ond da ni eisiau neud o'n y gyngrair hefyd oes? Yndyn, dwi wedi siarad i'r bechgyn, o Cwpan di'r un oedd ni eisiau ennill yma ne. Mae'n swnio'n ddrwg, ond dwi ddim bwys yn y gynraedd. Dyn ni ddim yn mynd i orffen yn tydu rwan. Be dyn ni'n eisiau gwneud ydy cael y siap iawn, cael y chwaraewyr yn dysgu o be dyn ni eisiau gwneud i'r ddau gêm ola yna. Dyn ni angen ennill, o hwn gobeithio rwan, dyn ni wedi cael gêm gyfartal ennill hwn, mynd ar run rwan, ond dydy o ddim yn andros o bwysig, jyst y ddau gêm ola yna di'r peth bwysig, ond momentum yn bwysig. Momentum yn bwysig. Gret, da iawn yno. Diolch yn fawr i chi gyd, superb. Diolch i ti.